Hey, Lala. Lala, hi. Sino maganda? Sino maganda? Bima, ako budoy. Sino maganda? Ganun na, bebe. Ako budoy. O, kakanta rin si Lala. Hindi, hi ka na lang kay Kuya Jeff. Hi, Kuya Jeff. Ay, Ninong pala, Ninong. Hi, Ninong. No. Flying kiss. Sabi mo, hello, Lala po ito. Sino maganda? Sino mabait? Sino pangit? Siya! Isa. Isa! No! Via! Isa, pangit. Sino maganda? Lala. Isa! Dance! Teach me how to doggy. Oh, galing nga. Ganun nga ka, bebe, oh. Ikaw nga. Hindi yun yung sinasabi. Hi, Lala! Hi. Hi ka. O, ABC daw, ABC. A, B, C. A. Ba? Ba? B? Ayan. What? Yun nga, swag, diba? Yun din, parang medyo nakulangan ako sa swag. Kasi sayang yung mga steps nyo. Kasi magaganda ba? yung mga steps nyo. Parang, Sabi mo muna, ba? nyo, tumataas. Kate? bumababa, hindi siya consistent. So, Nana. Ba? something linis, you have to work on that. Multi mo! Sabay-sabay kayo, guys. So, dahil dyan, ito ang score nyo. No, Lala! No! No! Ba? Lala, no! Uwi na tayo. Uwi na tayo. No. Para sabihin, Tita Bet? No. Tawagin mo si Jenny. Si Jenny. Je. Ay, Je. Ni. Jenny. Ito lang. Poy. Jepoy. Kasi Joan. O si na, si Isa na lang. Isa. Tawag mo, Isa. Lakas mo. Dito, tawag mo, Isa. Hello. Love you. Oh, sorry ka lang, sorry. What? Ha? Oy, say sorry. Say sorry. Oh, dance daw, dance. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Umupo ka lang. Hi ka kay Kuya Jeff. Tawagin mo, Francis. Sino maganda? Sino pangit? Isa. Via. Isa. Via. Isa. Sino pangit? Isa. Ano ba yan? Sino maganda? Lala. Beautiful eyes daw, beautiful eyes. Hoy. Hoy. Bakit masyado? Ay, grabe yun. O, face dance ka na.